people. Ah, God. See waist. Na dey enter life since 3 o'clock. Hello. Hey, see breeze. God, cold time, person go enjoy sleep. Hello, Mommy Taye. Good evening, ma. Good evening, ma. Oh, see sleep wey I enjoy this hot afternoon. Mommy Taye, you no see me for live. You no ask of me, say, ah, ah. She no come on live this hot afternoon. I just sleep, oh, see sleep. Oh, Mommy Kiko, Kiki, Coco. Good evening, ma. I dey say good afternoon, ma. Na afternoon I talk now, now. Good evening, ma. Good evening, everyone. Na good evening. Na good evening, oh. Na good evening, na good evening. See the kind sleep wey I sleep today. Ah, God. If cold time dey, you go enjoy sleep. Heat, you no go enjoy sleep, oh. Ah, but cold time, I really enjoy my sleep this. Oh my God, because it is no, ah. You see the time wey I take get up. Oh, that early morning around now dey come reach the time wey I take do Ketekia video last. Now I take do Ketekia video. I just do am finish, prepare wetin I dey do finish, eat. Just give myself small time. Now I just stay like that. If I tell una say never too tey when I wake up. Ah, Europe stress. Thank you, guys. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Una dey enjoy. Una no see me since. E be like say very soon I go take vacation. Una no go see me, oh. If una no see me for maybe 2 weeks, una go understand na say I take holiday. Hello, Mommy Vivian Mary. Good evening, ma. Good evening, good evening. My people, make una share this video. Make una share this video. My people, my other phone, you know say na the other phone now I dey use. I no even own TV since. So my network for house, e get K-leg. So dem don send message. You know say this cold time, una go understand na. This cold time, una go understand because breeze. So dem don send message say tomorrow morning, por la mañana, dem go do the network. So na my normal phone now I dey use so. Yeah, I say my internet wey I put for phone now I dey use, so I no fit play the video for the other one. But if I no play am today, maybe tomorrow. I didn't watch Ketekia video you did. Ah, okay. I will go and check your work after this live. I do the video, I think around Kiko, Lady Kiko dey here when I do that video now. I do the video around, I think, 1 something or 2 something. Now I take do that video. Now I dey so. Now I take do that video. Now I take do am o. Ije. As I all do am since now I dey so, I no even come live. Just dey relax myself. If you get where you will stress yourself up reach, you know, you need to relax. So, man, I relax. Orion, Orion, West one, me, me. E dey get. Orion, West one, me, me. So, my people, how una dey? How una dey? I hope say una dey enjoy this una cool evening. Eh? I hope say una dey enjoy una cool evening. If you be single person, if you be single mother, I hope say you dey enjoy your single motherhood with your children wella. If you get husband, I hope say you dey enjoy your cool evening with your husband. Una enjoy o, na gbonere zi o ta. Eh? Una enjoy am well. So, e get, I wan talk three things for this video now now. Very short video. Please, guys, as you are joining, please share this video. You understand? Share this video. You need to be sleeping on time o. No, as I sleep so, I no fit sleep later o. Ije, see, I go come go work, come, I no fit sleep. Just that today, I no go anywhere. I no fit, eh? No your bother if you just tell me this one. My people, eh, e get one thing, they say, e get where person go come, like, make noise reach, you yourself, you go tire. You yourself, you go tire. I just wan talk about this. I never talk to the lady, no be say the lady dey find trouble, but I just wan, I don't know. I don't know say if I talk to her, whether she go see. No, no, well, dem dey jealous am. E get this lady, Iyobosa, Mrs. Iyobosa. E get one video wey she do this evening. Oh God, my people. When I watch that video, I watch that video. As I just wake up, go piss, I watch that video. I come go sleep again. That video, I no know, that woman, I hope say she dey okay. Iyobosa, I hope say she dey okay. Because wetin she come dey do for that video today, eh? All because of Enogie saga. You see the, ah, God. These people, if people draw you, see the way she dey curse Ogun today anyhow. Ije, my people. Hey, Salobua o. Ije, I never, no be say that lady dey find trouble for this social media o. But sometimes, Iyobosa, wetin you dey do, eh? You dey do something like small pikin. Truth be told, any normal saying, you go just bring am come outside. I go just dey look you. Ya say gbe pomo. Ya say gbe cow leg. Jesus Christ of Nazareth. Ejeme. No, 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 na. I no know. I no know the saga. I no say make you no saga Enogie o. Because the way your saga take come, no, you no really look for Enogie saga, you know. You know, some people, they go push you. Eh? They go push you to do wetin you no suppose do. She dey show every other thing since then. May I tell you, you know why you dey lose and wey make people no dey too dey watch you again? Na because of any normal say me no show. Wetin no reach something wey you go show, you go show am. You go dey say, when I just, where the part when I for watch about this lady. Ekmomo, you get this one for fridge, you get this one for fridge, you get this one for fridge, you get that one for fridge. See my hair, see am, you see am, eh? I get me, oh my God. Ah, madam, take it easy, lawowo. Abeg, I no dey saga you o, but lawowo, eh? Take it easy. You no be troublesome person, you hear? You no be troublesome person. You no dey look for person, but take it easy. Your own show show, eh? Eregbe we so show isan. Ayonu we yo the bedroom. Eregbe we so show eh diam de man agbon won. People dey there before you, and we know. Even I never see who make noise with her own. Eh, the way that lady dey make noise with her own. Wey be so honorary range, they say Iyeki dey make noise put. She go show everything to the extent, even her own fans. You check your, my lady, check yourself. I no dey saga you. Check yourself, say whether your fans never tire. They don tire. You wey be this, I no use you laugh you, okay? I dey tell you wetin your fans no like about you. They no go feel, even when person wan tell you, even go reach, person come even write am, momo say, me say, €1 something for her body, Abishaki. Why una get meat? Ah, that wo je. Take it easy, okay? I know say na content, but take am easy. People no go reason am like that. Ya say gbe elede, eh, Salobua, ja, ja, ja. Elede. Oya te ya me no go, we dey no, e no geri elede. Osho eya, e no geri dey shop, iye pig. Go reach, ice cream for fridge. Ije. Ah. Madam, you yourself, you know say that one, e get it dey na. If na Iyeki dey show that kind thing, hey! Eketeke awa la ine. Agwa le cemetery na abere eketeke ajiyo. I no dey saga you o, Iyobosa, Mrs. Iyobosa. And you no be troublesome person. But, If something don too much, e go come dey somehow. You see, ever since when you dey use human hair, na this one wey you dey do, na im make a lot of people, eh? Na im make a lot of your fans. Even if you go your video, you no go see person wey be say go tell you say, "Hey, oh, this people wey tell you my queen, yama say harewani." A video when ni megere na when you dey do video. Nigga, you talk too much. You talk too much. Ekmomo. Hey, scorpion fish, €1 something. Uve, ah, Jesus God. Ya say barubara. Ya say isalobua. Ah, la wo wo je la mo iyen we se saga no be la wo wo. Wa we dey na na ya where people go come dey look you say you dey stupid. True to God, you no go know. People go dey reason and say you ya say gbe anytime, my people. Anytime. Crayfish. A party. Oye Yahweh saga. Indomie. Oye Yahweh saga. Ah, baba. Awe de no geri Indomie. Ah. Awe de no geri egg. Ije. Nothing dey that lady. Ah. That a fridge you know. Ah, ije. When you ke ye fridge we saga with enogi. Eh? Thank you. When you don't know when she dey use fridge saga enogi. Eh? See your fridge just now. You say blood dey, na make you no clean am. May I show una her fridge? One of her fridge when I screenshot. Eh? My people, may I put this one for here? Una see Ketekia. When they dey Ketekia, I dey come for you. See the way, see who they take dey compare your husband. Ma bola we gbe wa gbe o. Wa sungu. My people, if I dey talk this one and why wait it okay. Nyonya mi na na. Na she get this thing. Una dey see person fridge or her fridge, the way her fridge, the most neat woman. Eh? The most neat woman on social media. Eh? A fridge or get be one mighty here. Eh? Well, all the same, maybe you get your reason why. If una dey see the way she, when she dey show everything. Na lady la wo wo ma ni te we gbere wana. Please take a chill pill, okay? Take it easy. Go. Mo, you fit just dey bet all these things. You fit just saga no give to your satisfaction. I know say, oh, thank you, mommy. Thank you, mommy Lulu. Thank you for the stars. You fit just saga no give to your satisfaction. I no get personal problem with you. You are a nice lady, but truth be told, your own shosho, eh? I never see am. I never see am for this life. So please, okay? Na so I talk your matter reach. My people, Ritero do video today concerning marriage. Eh? This Lolo hunchback come over big with the man on her back. The Ritero do video today concerning marriage. He talk about marriage. You know say Lolekia fans, you know say sometimes if Rita dey talk, una no know say Rita dey throw mouth dey give una mama o. Una no know say Rita dey use that indirect dey talk to una mama. All because of say una hate person. Una go feel say Rita dey talk to only one person. No. There is a, e get one talk wey Rita talk for her video today because of my network. Una know wetin she talk for that video? She say the people wey come dey pressure her make she go marry. He say if he see some people marriage, he say if to say he know say na so their marriage be, he say he no go for, nobody go for pressure her make she go do marriage. Na only Lolekia don show one kind yeye marriage. Okuku e Lolekia magba. Eke nana mu go ye Lolekia un. Upon no say Lolekia, you go do traditional marriage for us. Na only engagement na we see. We never see where they for put money for your own head. As I say you and Alaribe na Nigeria now, una for go do na marriage. At least where they for can't see you for Alaribe lap. The picture must dey now. The picture must dey. Abi you no be traditional, you no be Benin woman. You be Benin woman. The picture must dey. We must see the picture. Sometimes, Rita Agwan, you go think say Rita dey talk. You no know say dey throw word dey give una mama. You no know say she dey throw word dey give una mama. She wan talk one thing. She say that thing wey people take dey laugh you, e say God go come do am. You go come see that. E get e take talk am, you go come see that thing so easily. So Rita, you know like that. You know like that say wetin dey too take laugh person, God go come give that person that thing. You know like that. Sometimes wa wey video wa, eh? The video wey una dey do, make una go, make una try go dey watch that video back. Una hypocrite for this social media, eh? Maybe no get ya over social media now. Una hypocrite. My people, wait. Na this video, if una wan look see am, una see am, na she dey here. Eh? I will remove the thing just now. I want. Na she be this. Eh? Ojevo mo na muria. Na she be this. Na this video na she for do am. I no fit play the video here because of my network. Make una tell Olekia, no be all those one we want see. We want see where Alaribe for she dey, shebi dem go Nigeria together. And dem go do traditional marriage. Okay, no problem. We want see the picture wey dem take count Olekia put for Alaribe leg. Abi e no dey? Abi as Alaribe reach there, e just put palmy for there. Make una no tell me say that picture wey una see na picture of traditional marriage. Eri aya mu go you. Eru a picture do one eri aya mu go you one. Na so dem take put money for many of una wey go do marriage for house. Na so dem take put money for una head. Abi some of una no be Benin person? Even if you no be Benin person, you be another person. Na so dem take put money for una head. No be so dem take put money for una head, some of una. Even Erita no ya wey marriage your man ekpegbe. Erita, eri ya mu go you wo. Na so dem take put money for you. Una see Alaribe dey turn palmy. Una know the wetin make Alaribe dey turn palmy. Una know am. Is there any video, any picture when e dey pay dowry? Una see am for there say any, okay, even if you no bring video, at least picture where e dey pay dowry, e go dey there when e dey give the parents. Ah ah, una no dey behave like say una dey village. Wale la webo ne, wale a behave before una no re webo. Iye ju eh, you come outside, you dey talk say, the traditional marriage, sado, but why iri ozagi edo? Why iri ozagi otonedo nu? Why iri anyi iri ogoja? Why iri anyi iri ogoja? Abba! Person bring something come outside, una never even see am. All of una don begin dey say she do marriage. Which kind yeye marriage be that? Una see any proof for there say Alaribe put money for him head? Una see any proof? He engage, una see any proof? Una see pastor, any, abi for them to take that picture? They no, pastor no dey there wey bless that their marriage, or the court no dey there wey bless that their marriage. Wana nyi ere oi. No, she said na only Alaribe go. But my question is why dem no dey, why dem no do am when dem do that court when she was in Nigeria? Bam! You see say, this lady sabi manipulate them well well. This lady sabi manipulate them well well. That is why you always dey, una dey understand my point. Okay, make I calm down, una understand my point. According to Mommy Lulu, as Mommy Lulu write am, she say no, she said na only Alaribe go, na he go do the marriage. Eh? Okay, na only Alaribe go. And she dey tell other people wey no go, wey dem put money for their head, the way dem dey do am for European country, you know na, dem go go see your family for house, person go stand for you for there, for your family house. Na the same thing you do, Lolekia o. Na the same thing you do so, because you no present for there. You no present for there. E be like when you no dey there, abeg, you go house. The time when you take go house, when una take go do court wedding, why una no your wait? Make dem do the normal one. Make dem count you for Alaribe leg. Why you no wait that time? Why you no wait that time? We wan see the court people wey sit down for your marriage day. What Lolekia cannot do does not exist. We wan see am, the people wey sit down, the court people wey you for do the marriage. Okay, if you no see, You no still go that one. You don make us understand. That picture don make us understand say you no get the one wey Alaribe take go put money for your head, because you and Alaribe go house. Una go do, na house una go o. Una go do traditional marriage. Na only Alaribe present for there. The second one, una go do am for Oredo, for Benin for there. Whether na Benin una come for do am o, whether na Otigbo wa na Iwe o. Okay. We wan see the court, the people wey sit down for there, we wan see them. No be that woman, no yeke gboye, no be that one we wan see. We wan see that one, people wey stand, wey bless una on that marriage, we wan see. No, no, she do court 2009. When did she do traditional? And why did they do the court and traditional together? And also, she say Alaribe engage her 2014, 2004. Okay, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009. 5 years time. Alaribe come put Ijo Salobua. How that your hand come be? That your hand no cut for ring. EJ, no, they did court according to her. No, they did court together according to her. Where is the vid? Where is the picture? She no dey there. We wan see the money wey they pay give their papa. You go snap everything. You fit snap, you fit video anyone. Abi the video don spoil? If the video don spoil for their phone, we wan see am. The money wey Alaribe pay. We wan see am. The money wey Alaribe pay for her. Abi she no dey there since they go do am together. Lolekia must dey there. Abera epamera kpawa won where I just stay one come tell una say I love una daughter. Igbo people dey do am like that. I love una daughter. Una, I see one mango for your back, for your outside. I wan pluck the mango. Una go say, okay na, ne di kene, how they take dey speak am. Una go say, I dey come, no wahala. Na e go comot, then they go come do the rightful thing for there. The una no go your fair go. Our warrior come do, come pay money for, no, e no dey possible. Una ka ahiane, una ga uche ga ikpane. If Uche don comot, then Uche go call e people. Na e people and the people go fair come, only one go fair come. Based on say her daughter don give am permit. Her daughter don fair give am permit. We wan see the one wey dem take pay your dowry. You dey there, your papa dey there, your papa dey bless una. We wan see am. Shebi you go do traditional marriage for us. Okay. You don agree say you no do Europe own. You no do Europe. And the person wey you dey point finger for am, that one bring her Europe own come outside. Everybody see am. That one bring am, we see am. Even person, adobomie woni, omeme no re, e bless ye kia. No le bisi, e bisi ma ye ga yere, o mu wa mumu. E dey catch una mugu. That one even go, even chop our jollof rice that day. Oye, you understand? She no dey traditional, na court according to, she no dey, okay, na court. Which kind marriage be that? She no dey. Me, I no fit collect that picture o. God forbid. Oviedo me wa, Oviedo ne sese ese. I be confirm Edo, e Bini blood. O, e kendo aya ku me. I no fit accept that kind picture. Say na traditional marriage wey dem do for her. Awagwa. God forbid bad thing. When papa don go organize people, make dem come say, my in-law come for obodo oyibo. Mona come o. He come buy one keg of palmi wey no reach that then was 500 naira. Then was 500 naira for keg of palmi. He go come give them. Una see meat for there, una see anything for there. Ah, God forbid o. Me no, I no fit collect that kind thing for Alaribe. We Benin people, we no dey accept that kind poor this thing. We no dey accept am. Alaribe engage you for 2014, according to you o. Ona ya mwigo you on 29. That means ere ne ra here ya hu no then. You don already know say your papa don dey see, so era swan keke ne we tota. You don already know say your papa don dey roti. Now Alaribe come go say make him go 5 years time before Alaribe come say he wan come go marry you. Iye me, what gbu side mirror phone eh? Iye, 5 years time. Who dem know your engage no better pass? You know the one wey you dey. Just off you dey enjoy your single life. Boyfriend and girlfriend matter. Me, I no believe that kind one o. Me, I no believe that kind one. Which kind marriage be that? Me, I no believe that kind one. How you talk say una go do am together, una go do traditional and court wedding together? We wan see where dem for put you for Alaribe. Abi no be so Benin people dey do am? Ah, dem go count you for your man leg. We wan see am. We wan see am. If you know say, I feel say, wetin dey worry some, I know say our fans now, their head go dey hot. Wetin dey worry some Benin people, they go like to twist, na so una mama dey twist person own. The hand wey una mama Lolekia carry come out, you go still use that same hand for her. Lolekia go see black. Lolekia go know say this thing na black, na white. Lolekia go wan try turn that thing to black. So we wan see that one, we wan see am. The bride price wey abi enene picture, eke no na mi ona rie ladian, de mi enene picture rie ladian nia. She go see the picture carry come outside. She go see the picture carry come outside. My people, abi I no dey speak una mind. Na me una wan come dey turn the brain, come make me come believe. A congratulation on my so teko. And wetin dey pay me pass for this mock way, for this idiot Lolekia. This set of people, they go still come tomorrow, come tell you say which kind marriage picture be that. They go still come use and laugh you. As they dey wish you congratulations, you dey say thank you. Unyan, uranu yo tobe na a donkey, a donkey teeth. You open teeth for ground like donkey teeth. You think say dem mean well for you. When you know these people well, I say, this thing when you bring come out, when this photo shoot, whatever, they go use am come take laugh you tomorrow. Na introduction Lolo ma do. I am not traditional man. Not okay. Do thank you. Na introduction, my people. Introduction, no. Wetin una dey tell me? Na introduction, no be real marriage. Which kind this thing? Even that time, sef, I me, star. I me star. Una see anyone for there? We wan see am. Bring am come out. No be this one wey your first time wey your husband take go home, go see your family, tell them the interest wey e get for you. Una say na for what? Me, I collect that kind thing for una hand. Me, I no fit collect that kind thing for una hand. God forbid bad thing. God forbid. So, my people, I tell una say na three people I wan talk about for here. Thank you, Mommy Lucy. Thank you for the stars. Thank you, thank you, thank you. God bless you, Mommy. Thank you. God bless you. God go bless you. Mommy Lulu, God go bless you for the stars. God bless you for the likes and stars. God bless you now. I appreciate with all my heart. Waya wese. Guys, please don't forget to like this video. Don't forget to like this video. Like, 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 please. So, my people, I wan talk about, thank you. I wan talk about KO family. Thank you, thank you. Mona help me appreciate them. Mona help me appreciate them. God go bless una. As una dey take una time. Wetin happen? Mema kata, I no get dey do gbe. A KO family last last. See, for me, if Enogie disgwagwa KO family, me pity, me pity, me gwe no ge gui. My people, una put una self for Enogie shoe. If na una, una go feel. Ize mudia, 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 mudia. KO family, you no dey open up. That is your problem. E get one video wey Spicy Gist upload. Wey Spicy Gist upload about KO family, wey Proud Mom Gist TV play. E say the reason why she apologize. I tell una, maybe stop complicating yourself. Stop it. You no get direction. You no even know where you dey go, maybe. You no even know where you dey come. Stop it. If you know say na, I fit tell you say this your apology, either e get branches or e get wetin you dey find, because you no just carry come and say you wan come apologize, because you don see say people wey dey support you, they don dey paro. Na im make you come and say that apology, the reason why you apologize, the first day wey you come apologize for problem, you make everybody understand say the reason why you come apologize, you want peace. Abi? Which one you come dey change mouth say na because of government? Eh? Which one you come dey change mouth say na because of government na you apologize? Because you know say a lot of people don dey fire you. A lot of people don dey fire you, Mabel. Eh? Because nobody wan gree believe you again. Because you don already make us believe say the reason why you apologize to, you make us still know say no be Promise, no be him born Valerie. When you know within you say na Promise, na be the biological father of Valerie. Mabel, why you dey come? Why you dey turn this whole matter? And you dey think say you dey turn our heads. For you to turn our head, you go dey turn your head by yourself o. You go dey turn, you come make people wey be say dem dey, wey fight for you. Go see video wey Enoge do today concerning you. When I see that video, I shake my head. You know why? I no too blame Enoge. I put myself for Enoge shoe. I put myself for Enoge shoe because the thing wey Enoge do for you, eh? The thing wey Enoge do for you, ah, e reach. E reach for person to vex. All of a suddenly, you came outside. You say you wan make peace, but you come still make us believe say you no really make that peace from your heart. Eh? You guys misunderstood that Mabel word. She didn't say she apologized because of government. I no get the video for here. Okay, wetin she come talk, my lady? Wetin she come talk? She say she apologize because of government. Wetin again? Wetin again? Greeting, my lady. My own for Mabel be say, Mabel, as you just keep mute for this matter, when e come be say people wey defend you before, all of them come dey saga you. For me, just keep mute. Since you say you want peace, hmm? Because you know say before you come apologize, the repercussion na be that. And I believe say Osifo go tell you. That is why Osifo no involve himself. Na do ka we ba. Na do ka kanye ba we. May no come say you support her. You support, he supports you. Na make Osifo withdraw himself. Una be eka eka people. Una be the same tribe. But na this one you go first think in the beginning. Na all this one, Mabel, you go first think at the beginning of this whole saga. Thinking victory go come outside. The only way. She said she was scared. Thank you, my phone. No. She said she was scared of what government might do to them if Promise was allowed to see Valerie. Why? Wetin go make you dey scared? Hey, my lady, my lady Cassie, wetin go make her dey scared? Wetin, like, na that place we wan know. Why? Why? Promise wan kill Valerie enemy. But now she don't care that blood is blood. Wetin me dey ask, my lady? She, Mabel, you dey scared for wetin government go do, abi? If Promise set his eyes on Valerie, like, you now, Valerie, Promise wan kpai Valerie. Shebi you apologize because you wan make e come meet e daughter back, abi? Or maybe your ex-friend tell you bad about Promise. E no get where man go just bad, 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 bad. May bad with her mama, make e just still go bad with her daughter. Except say no be her daughter. If na real her blood, say that the same blood dem, na him born, na him give him mama, but na him produce sperm come out, na him bring sperm wey give him mama, wey mama take born Vava. I no sure say she go just bad, Promise go just bad, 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 bad. May bad reach where him pikin dey. No. You know all these things. Why you allow Valerie dey come outside come dey saga him papa? Because na your complaint. You dey complain for him door. You dey complain, and that pikin dey see am. You dey complain. Say, "I don't like what," no be say wetin Promise do you. No be say I dey support say Promise. Even I, dem still dey talk the one wey dem dey do. Me go fit still choose you over Promise. A promise dede ma ye ye undanu. Emma, promise no your good, but at least dey open up, carry people along. No talk A today, tomorrow you go say B. E go come make people come dey say, ah, ah, this woman know where she dey go at all. She know where she for dey come at all. Because the child was given to Mabel, not Promise. So she was scared to give the child to Promise. Yes, no, for that one, she is right. For that one, according to you, my lady, she is scared because she no wan make government. She no wan make Promise. She is scared of government. You no know wetin government go do. We know that for me, I no support her. She know all these things. Why she go sign say make he carry Valerie when he know say she go return Valerie last last? She no fit tell me she be mother. She suppose know say blood is thicker than water. She suppose know. If to say she never born before, even person wey never born, even sisters, dem dey know say blood is thicker than water. Not to talk of person wey don born. She don born, she no dey born again. She suppose know. She suppose know all these things because she no be baby. Because maybe say he don dey go 50 years. Abi any other time there, abi omo ese. Eki kan. Omo ese ah. She suppose know. My question to Mabel say, all these things, you know say this girl go go meet the papa last last. Wetin come fit make you pull hand for all these things? Wetin come fit make you pull hand? You for no just pull hand, you for just leave am. Anytime the pikin wan go, so far you no stop the pikin, make e no come your house. That was her statement. Blogger twisted it that she apologized because of government. Okay, today no laugh o. Today no laugh. As you come write am now, now I go come laugh. Okay. Oh, okay, Mommy Cassie. That was her statement. Blogger twisting it that she apologized because of government. Okay. And that one, when she talk, my own be say she know before say blood is thicker than water. Why she not just call Promise, say, "Promise, come. Oh yeah, make we go meet government." Because now she don make us believe say, except say those are what she need to come return am. Una no forget. She say Promise no get passport. She get problem with Austria government, abi? Austria government. Okay. Are you sure Valerie will go to Promise? Na there the ukoko dey, because you know why? At the beginning of this whole matter, if to say they are two, na they put hand, Promise and KO family. Because this matter don big now, so tey, my lady, you no know say Promise need to agree o, because Valerie need to agree. Because if you no agree, because that thing go still dey KO family, they go still dey drag KO family dey go. They go still dey drag Mabel dey go, say Mabel na im dey tell her something. You no know what people. You no know what people. They go still say Mabel get wetin e tell Valerie wey make Valerie no wan go meet Promise. But Promise come forget say the only way wey Valerie go take rest and wey Valerie mind go take come down for this whole matter, Promise, you see people wey dey fight for you so, they need to stop and put peace. If not, you no go see Valerie for her. And this matter now, I no fit say make you go on your own because you still need KO family along. You still need Mabel. Because Mabel still get big role to play for Valerie, so for Valerie to accept you, no be even government. Mabel get big role to play. But my own problem with Mabel say, you know say you go come make all this peace. Why you come first dey give person fake hope? Na that one be my problem with her. Na that one. All this wahala, if I was Valerie, I will just go back to the orphanage home till I can be on my way. Ah, my lady, no easy. That one, e get how e go take be o. Eh? Na im make am Valerie. Me, I know if una see me, I no dey blame Valerie for this whole matter. I no dey blame Valerie, okay? Valerie, e too young to dey experience all this parents parents wahala. She too young to dey experience am. According to one video wey I watch today, dem say Valerie know im papa. Dem say even when Promise dey carry papa that time, according to their grandmother o, dem say Valerie know im papa. So dem say dem surprise how Valerie come dey deny im own papa, say im no know im papa again. For there, me, I no dey there. I no know wetin, I no know how dem take co-parent Valerie along this while. But for this matter, dem still need Mabel. Yes, dem still need Mabel there, because if Vera continue to dey saga Mabel, Mabel ready to give Valerie to Promise, say, "Oya, take your thing." Give no be say e go reach there, go say, "Come take." Oh, e no dey work that way. E no work, my people. Make una no misunderstood. Make una no get me wrong. E no mean say, "Oya, come give am Promise." The way some people, some caller dey call say, "Mabel, go give Valerie to a father." Oma easy very all. Because government don sign am, dem don sign am. So no be easy something like that. Mabel, Promise need to come meet Mabel. First of all, Promise, you need to go meet Mabel. Una go sort things out. Then that love go come dey come. Valerie wan make una dey play. E no want problem. From there, your attraction as father go come dey enter her eye. If you just go, even if you go government like this, the pikin no go happy. E go dey look you, because if you go reason that video wey Vera dey do about her, the thing go dey give her one kind stress. She go just suddenly feel bad about herself. She go just dey vex unnecessary. She go just dey carry dey vex. Make una no dey say, "Valerie, go give am, go give am." For that one, make I talk say the reason why people dey talk am, dem think say Valerie e dey KO family, and KO family no fit give like that. First of all, KO family go go give government. Agate waga mu gbize amagimu ifiyan ori ebi egioma. Na wetin e go do for there. So people wey be Benin, dem go understand my parable. Even the Valerie like that, she don't know Promise. And she know am o. She know am. How you go say she no know am? She know am. For that one, me no believe. She know am. She know who Promise be. Me no believe that one. She know. Which kind yeye play be that one? Who you wan follow play that kind play? She know am. But Mabel, if una make peace with you and Promise make peace, then from there, Valerie go come dey get that small small smile for you. If Valerie don dey get small small smile for you, even all these years wey her mama take die, you no fit tell me say Promise no try to contact. E go just relax heart, e go just relax like that without e no look for e pikin. The thing dey strange. Then Promise, wario well, Ogwarioba, una go go government house where dem for send, orphanage home where dem for give Vava to Mabel. Mabel, don't think because you want to make peace with Promise, Promise go allow you take Vava again. No, if na that kind peace you want, I no sure say go give am to you o. I no sure say go give am to you. She later agreed to Mabel that she knew Promise. Really? You know say this their matter no dey, na the one wey dem cut, the small small one wey dem cut now dey listen to. She later agreed to Mabel that she knew because her grandmama, person talk say her grandmama confirm am say e know Promise. For this one wey una take deny that man alone, eh? Una too do. Mabel, Vava. Una too do for that part. Una too do, eh? You too do, Mabel. You hurt well well for that part. You too hurt. You for not do that kind thing, eh? Na that kind thing na even provoke many many people wey be say all of them dey say, "Go and return the child, go and return the," you see, you for agree say, "I know am," eh? Dem no beat you put. You for agree say you know am, but dem for no beat you put. Na that one you take F well well. Only wire F. Why I did that time? All the same, it's never too late to make amend. But that amend wey you wan do, be ready. The rules and regulations, the things wey dey follow am, ready. First of all, Valerie, you go return her to orphanage home. No be your hand e dey, you no hold Valerie. Orphanage home, you go go tell them say you no want Vava again. If papa don come out, if papa don ready to carry am, because you yourself know say Valerie Promise na im papa. You yourself know. So no come try to twist am again say una need DNA. Ima, I no wan hear that DNA again. Because you yourself, that family know. Dem know. I no know the kind of game wey maybe when you wan try play for that part. I no know. I no know the reason why. Or you fit get personal misunderstanding with Promise. But apart from that, you go go there, you go first go return Vava. Then you and her go come plan am indoor. Una go find una one take, you go go meet am easy way wey Promise go go meet am. So Promise, person wey dey do saga for you, that one dey do saga on your own o. That one dey do saga. If you need this whole matter, if you know say you get problem with Austria government, according to them o, they say you get problem with Austria government, abi you no fit enter Austria. If you know say you no fit enter Austria, number one. If you know say you no fit enter Austria, just leave am for Mabel. You're from there, you're from where you dey, so go dey see am for Mabel place. If you want your sister, carry hotel, you go buy ticket for am, e go come meet you for any place wey you dey, wey una want for take meet. That is my own. Okay, Mabel, I see the verse for you. Iwaye mo we kakabo. Anybody wey don first support you before, wey wan come saga you, dem wan come saga you because of say you no first notify them the decision wey you wan take. Na that one na im dey vex them, okay? Na that one dey vex them. And una wey wan saga her, una no forget, she be human being. Mo oko oko, una take am easy. She be human being, una no your go saga her intestine come outside. Wala agogo, make she no come dey regret why una even defend her in the first place. Make una no come do that kind one. Make una talk wetin dey una mind small. Make una rest. But not everything no be ogun ogbo e, irabo olawegbe, wa salua. Okay? The woman, if una watch the woman, she no be person wey like saga. Dey Vera no see here. E Vera see ame no gbado. E Vera. Or say ame no gbado. Because no be person, she no be like, e no be like some of una for social media wey like saga well well. She no get that kind strength to do saga. Amana rubbish egbe phone, na do mi ewe, ukmo no ke, ukmo man, ukmo no keke, abi ukmo no gbiwe, agi time yo vene, ma no kian no dey, I beg, she no go rest for saga. Okay? That one wey she do, she do the right thing, but no dey give explanation again. See the reason why you, for me, I apologize because I want peace. Always use that word. No dey say, "I apologize because I'm scared of the government." Tomorrow now you go see come out, "I apologize because I want Valerie to know his father." No, another next tomorrow you see come out, "I apologize because I want Promise to leave me alone." No, this thing is not really, it's not called for. For me, oh, okay? It's not called for. As you just apologize so on your own, say you want peace. So wait for the peace. I also say Promise don call you because you say Promise go call you. If Promise no call you, not the one wey you go dey find you want take call am. If you don ready to call you, call you. Any further explanation for this thing, no give again. Because person wey want peace, you go ready the rules and regulation, you go ready for am. Ehen. As I first tell you that first time, I said they go drag you o. Ehen. They go drag you. But people wey fight for am, I know say una dey hot. Nuwa wa dey hot, e hot, nuwa ya lale, onise gi ngwa. Onise ma nuwa, nuwa guku. Make e no come be say una come dey do next time, if una come dey defend person, go tell you una say e no want, e no send una. E no send una. But make una still use sense. She be human being. She be human being. She no really call for all these things. Just that her brag then, she too brag. Eri ya gbedika, eri ya mwe monitala, eri ya close monitala airport. Everything go in vain. I no see any action wey she take. Na Promise even shook small akpoko pepper for her. Na that akpoko pepper come enter her brain. The thing come go step down for inside her brain. The thing come go balance for inside her brain. Na im make her, she say she no need, she need urgent peace. She need urgent peace. All this udele water and co wey dem say dem swear. Police we are here. All those udele water and all wey dem say dem swear for there. All those ones, she no need am. She come dey fear say, ah, dem don go swear for her o, all those kind of things. She no, you know, so she need peace. No wahala, but no dey treat this matter, because if you treat this matter again tomorrow, you come tell us say another thing, the reason why you apologize, I go saga you o. All the same, you tried your best, okay? If I say I go saga you, I no saga you, na matter I dey. I know. So all the same, you be human being. Blood dey flow for your vein. You need peace, okay? Stand for the road of peace. So anything wey Promise come request, be ready to do it for Promise. Be ready o. I no wan hear, I don't want to do it, this one, that one. Be ready to do it. And una wey dey say return, give Valerie to a papa, no be easy something like that. Please, my name, you need to cover. No worry, I wan remove am so. My lady, I don remove am. This new feature wey Facebook put, so no worry, I don remove am. Una no see say I don remove am. I don remove am. Make she negbo, she no go fit report. Erita, wetin report a page me? Erita, wetin report a page me? Wetin? Ya kama we yon you we Facebook here. Eh? Abi Usman no? See person wey Usman, wey Dion Osagie take dey compare Usman. Kete kia do ge. They too were are you we compare Tanju? Where you wan compare Tanju? Tanju wey ze yes a boy now. A boy boy, this boy boy. This boy boy. Tanju still better pass this boy boy. See am. See oga wey get 80,000 euro. See person wey dem take dey compare. See person wey dem take dey compare. Eh? Assistant secretary abi wetin? My assistant innocent. Efeso Emade innocent o. Ena. Ena ave kidnapper na gwa lohi ave do. Ave kidnapper na gwa lohi ave do. Awe mu Usman ye ve ze ye sa zo bo me wo ya do porridge ze bu gwe pot. Ado bo me wo ya do porridge normally. Oya do e ze bu gwe pot. Kiyeke oversize. Which kind suit be this one? Kedekia. Kedekia. For them to compare oga wey get 80,000 with this your husband. This your husband, you need to go polish am wella. Full can of, no, half can of water. Na small I drink since, I don drink everything finish. 'Cause water dey hungry me since, even before I sleep. To get up, go drink water, I no fit. Laziness. So all the same, the three people abi when I talk to her before, yeah, three people when I talk to today, Mrs. Iyobosa, I no dey vex for you, but abeg, no dey all this mumu. You fit use your human hair as you fit dey use am. Your wetin again when you take dey do your human hair, your wetin she take dey brag again? She dey use her kitchen brag, abi? She dey use her kitchen. She dey use her wetin again? Wetin Iyobosa take dey brag? Many things. But hey, alwe pomo, abodi shaki. Hey ya, hey ya, brag la wo wo je. Eh? E no really make sense. Truth be told, e no really make sense. You fit use another thing. I no say make you stop your saga wey you dey do with anybody o. You are free. Na dem call you. Okay, you are free dey use your saga. I no, but all those things wey you dey do saga, truth be told, e no make sense. Dede mawa o. I never talk to you one day, but that thing no your good. E no good. The ele de. Ya brag na. Ija. Ah, e no make sense, okay? E no make sense. So, my people, una do. So, wetin be the next? Una ask questions o. Abu, hey, una ask questions. Abu, una no get questions wey una wan ask. Oh my God. Una ask questions. Una like this video, my people. Una like this video. Wetin be time? Ah bon? Y puede me ayuda? Vale. Ih, wetin be time? Ih, ega kiane. Ne. Ah, wow, time don go. So, no question wey una wan ask. No wahala. See you guys later.